Yang baru. Kemudian, kepada kepada ayah yang hormat yang ka berhadir bak tempat kebahagiaan. Bapak Ibu yang berbahagia, nyoe mungkin klise balik. Acara nyoe baru nyoe klise balik. Kita belum balik, macam di kampung lah. Ya, itu belum dah ada. Cuma beda waktu Teungku Bahri dan na bloe limun. Na limun. Ada ni bloe limun, malah ada lebih. Mak, mak, limun. Bunga-bunga buka limun. Ini hana lé. Kemudian maguan di, maguan di, di tempat nyoe oleh nyang jameun. Ya, ini boleh apa. Jadi, alhamdulillah, Bapak Ibu yang berbahagia, nyoe keuh adat nyoe dan reusam nyoe nyang wajéb dilestarikan. Mungkin gampông-gampông laén ka hana lé. Jadi, Teungku Pun atau Walid, idroe dan peugah nyoe mukim, nyoe lôn peugah jak keu ureueng chik, tujuan nyoe beumeuneuboh keucamatan meunan. Ka setuju nyoe? Jadi untuk dimulai lé gampông dua. Kemudian, pakat lom gampông laén. Karena nyang keu nyoe beutôi jih adat nyoe. Nyang jak laôt nyoe keu adat nyoe. Jadi, kamoe tunan, pimpinan kecamatan mengucapkan apresiasi kepada geutanyoe mandum masyarakat Gampông Syaraya nyang ka bersusah payah melestarikan budaya nyoe tameudoa. Jadi, karena geuyue lam agama, senjata nyang paling kuat adalah doa. Jauh di sana tu, macet. Melalui doa nyoe keuh, dan kamoe teupeue bahwa kamoe teupeue malam berikut berdoa di raya dan juga kamoe laén lah begitu. Tahu warna. Nah, cuma hana jak pun. Ada lah macet tak. Ya. Jadi ka hana sép begitu. Jadi Syaraya sép lagèe jameun. Jadi nyang keu nyoe budaya tanyoe. Memang harapan nyoe talestarikan sehingga menjadi khusus Kecamatan Syaraya na kegiatan nyoe. Sementara kegiatan laén hana, kecamatan laén. Nah, jadi untuk ukeue mungkin beuleubeh seumarak lom dan kamoe sangat mendukung peue nyang ka lheueh geurencanakan bersama Imam Mukim, Walid. Bersama Imam Mukim Syaraya untuk geupeugah ilèe saboh mukim. Apakah dibuat satu titik atau dibuat per gampông, nyan hana masalah, nyan teuk tinggai teknis. Nyang penting peugöt. Tapi dimulai dengan doa-doa sigohlom jih. Ha, nam doa peutujoh malam. Atau mulai tamong buleuen Safar. Ha, mungkin salah saboh nyoe upaya tanyoe, karena doa merupakan senjata yang paling kuat bagi orang mukmin. Dan lakèe doa semoga bencana pandemi nyoe beujiôh lé tanyoe. Nah, nyoe na ngon Dokto Ilham. Jadi, alhamdulillah, Kecamatan Syaraya memang hana meutamah lé, dokto. Kalau kira hana keudroe. Jadi, kecamatan laén tiep uroe na keulôn. Nah, na, na. Nah, tapi vaksin bèk hana nyoe dokto lé, bukan kita, nah. Nah, tapi yang jelas, nyan upaya jih, upaya jih, upaya ikhtiar. Sementara nyoe, dalam doa. Nah, jadi nyan Pak Ketua, untuk ukeue nyoe memang menjadi kekhususan Pasir Raya ni. Tapi tetap diperhatikan hal-hal yang tidak melanggar syariat. Karena jameun na tulak bala nyang melanggar syariat. Na peuleueh-peuleueh beureuho, na peuleueh beureuho, na. Ha, jadi peuleueh beureuho nyan na itamong budaya Hindu bacut. Itu lah nyoe pada ku, kiban. Jeuet peuleueh beureuho. Ya. Ha, ka beubiet lom na peuleueh-peuleueh beureuho lé. Ha, jadi, harapan nyoe, mudah-mudahan melalui momen doa nyoe, dipahala lé Allah Subhanahu Wa Taala, khusus bagi ureueng Gampông Syaraya, Kecamatan Syaraya tu. Ha, kan? Dengan haroe kamoe. Ha, Kecamatan Syaraya mandum, dan Aceh Jaya, dan Aceh. Beujiôh bala sehingga udép aman dan tentram. Kemudian harapan yang kedua, senantiasa kegiatan nyoe beumeurakyat di Kecamatan Syaraya. Dan saboh saat mungkin kecamatan laén akan contoh jih. Ha, Wadi cok dokumen, dia tak kirim telepon kabupaten. Kamoe na kegiatan khusus. Nah, mudah-mudahan kecamatan laén tu bugok jih lom. Karena kamoe yakin nyoe banmandum Aceh na budaya nyoe teuma. Tapi kai beugadôh. Ya, mungkin. Lagèe nyoe nyang dapat kamoe sampaikan, dan kamoe lakèe meu'ah meunoe karena teulat, kon patai takot peugah haba na. Jadi, karena na kegiatan di kantô meunoe, bukan dokumen hak le lôn teken ka dari baroesa, na lôn jak salang, selesaikan nyan lé, mengaji agak teulat, lôn peugah walét, kita sijeuem teuk lôn peugah. Na, poh 11 paling teulat ka trok. Jadi, kemudian bak kesempatan nyoe, kamoe menyampaikan saleuem Pak Kapospol nyang jak karena ureueng nyoe jak personil nyang mandum ditugaskan na Polres, na Polsek, sehingga lakèe meu'ah tanyoe mandum. Sementara Pak Danposramil ka jadi perwakilan. Oh, nyan mungkin bagi lebai, tugas roh nyoe ata jemput buet. Nyan lakèe meu'ah. Demikian, terima kasih dan kamoe akhiri dengan mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Camat yang telah menyampaikan sebagai kata pengantar. Mudah-mudahan tu nyoe Pak Camat, tu peue taundang Pak Bupati ma, mudah-mudahan berhadir. Namun nawaitu nyoe kon teukabu kon bong, peucit dalam rangka acara doa bersama tapromosikan bahwa dia na peubuet lagèe nyoe. Sehingga ka teuhah untuk pak-pak nyang hana paih buet nyoe na soe tegur. Karena ramé awak buet, pak-pak nyang hana paih, na soe paih. Nyan nyang tatujuan, kon berarti tamumbong-mumbong bak acara nyan, kon, kon meunan. Untuk selanjut jih, acara yaitu tausiah. Kamoe lakèe kepada gurèe tanyoe Teungku Bahri. Bak teungoh dong nyoe, sampai nyoe. Kepada Teungku teumpat dalam watèe. Seumayang leuhô poh 1 lewat bacut dah. Watèe leuhô nyoe tidak watèe leuhô deh nyoe. Poh 1 lewat 15 leuhô deh. Nyoe kalau untuk watèe leuhô berarti. Oke, tak. Tulak bala, Pak. Bapak kami ureueng ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman daiman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah wa man walah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, faqala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muttaqina fi maqamin amin. Banmandum binéh pujoe, marilah geutanyoe puwoe keu hadirat Allah Nyang Maha Kuasa, ateueh limpahan rahmat, karunia, peurtolongan serta umu panyang keupada geutanyoe banmandum, sehingga bak uroe nyang sangat mulia nyoe geutanyoe banmandum ka dapat hadir dalam lokasi atau bak teumpat biasa geutanyoe tameudoa, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala untuk tadafak atau tatulak bala peue-peue mantong nyang ka geukirém lé Allah keu geutanyoe. Seulaweuet serta saleuem marilah geutanyoe kirimkan kepada Nabi nyang mulia geunaséh Allah Bang Ulée Alam, yaitu Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau nyang paleng sayang keu geutanyoe, beliau nyang paleng cinta keu geutanyoe, begitu pula geutanyoe sangat cinta dan sayang kepada beliau. Meskipun geutanyoe hana pernah takalon beliau, kon saboh gampông ngon Nabi, tapi Allah geupeuduek lam até geutanyoe kasih sayang tanyoe terhadap beliau. Seulaweuet ma'a saleuem pula marilah geutanyoe kirimkan kepada keluarga Nabi, seterusnya kepada sahabat-sahabat Nabi yang cukup setia dengan Nabi uroe dan malam, lam rangkeum, lam reuduk, lam badée, lam geulanteue, lam duroe, bak geupeudong agama Allah, yaitu dinul Islam, agama Islam. Doa dan restu pula marilah geutanyoe kirimkan kepada para alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin yang muktabar keduanya. Bapak Camat, Pasiraya yang sangat geutanyoe hormati bersama, yang ka turut hadir sajan geutanyoe, Bapak Kepala Puskesmas, Pak Doktor Erhas, juga ka turut hadir bak geutanyoe. Kemudian Bapak Kepala Forum Geuchik, ya, yang ka turut hadir geutanyoe, Bapak Danramil, Bapak Danpos, Bapak Babinsa, kemudian Bapak Geuchik Gampông Sarah Raya, Bapak Sekdes, Ketua Pemuda, Teungku Imum, gurée-gurée, istimewa gurée geutanyoe Teungku Pun, dan juga gurée-gurée yang laén, ayah-ayah, pemuda, para ibu-ibu, pokok jih seluruh masyarakat yang ka trok teuka bak binéh krueng nyoe, hana kureueng penghormatan daripada ulôn tuan banmandum. Sebagaimana yang ka lheueh geutanyoe laksanakan saat nyoe, ibu ayah, jadi meunoe ibu-ibu, nyoe peugah haba cit hana treb, uem nyoe mangat teubayang. Nyoe keu lagée nyoe uroe akhirat. Ha. Nyoe takira ju, nyoe duek brat, brat that. Nyoe duek brat nyoe ka jeuet. Ha. Jadi, ibu-ibu, biasa tadeungoe bak teungku-teungku, bak gurée-gurée, bilangan buleuen di sisi Allah 12 boh buleuen. Saban cit lagée buleuen kalender. Isna asyara syahra. 12 boh buleuen. Jadi, di antara 12 boh buleuen nyan, teumasok buleuen nyang geutanyoe peureulée bak uroe nyoe. Jadi, ibu-ibu, jadi buleuen nyan 12 boh buleuen nyan bandum na seujarah droe maséng-maséng. Ha, ibu-ibu. Ban 12 boh buleuen na seujarah nyang hana tateupeue lé geutanyoe. Ya, antara laén nyang peutama ilée buleuen Muharram. Jadi, buleuen Muharram nyan ramé ureuëng peugah, ibu ayah, meungeunang peujuangan Nabi bak peudong agama Allah. Hék that Nabi bak agama tu. Ya, luar biasa. Tapi hana lakée piôh Nabi. Hék geuceuramah, syedara droe hai patéh. Ya, neupiké keudroe. Ya, tapi dakwah hana piôh. Saban cit lagée-lagée teungku ceuramah. Karena ureuëng teungku ceuramah, ureuëng hana meuubah-ubah gitu. Di peuceuramah hana geuubah ureuëng. Lagée Nabi Nuh cit aneuëk ngon peurumoh, hék dakwah. Hana patéh cit, tapi hana piôh dakwah, dakwah ureuëng laén. Kadai patéh lé ureuëng laén. Lagée nyan cit Nabi. Patah digeue-geue, teubiet darah-darah, itakat bak peudong agama Allah. Antara laén, berhasil Nabi geuangkat ibu-ibu ureuëng inong ka meumartabat deungon seubab peujuangan Nabi. Dan geutanyoe banmandum. Nyang keujeuet, soe-soe mantong geupeugah nyang na reuncana beumeurumpok ngon Nabi teungoh uroe akhirat, beuleu that seulaweuet Nabi. Nyang kunci, meunyoe ngon seumayang han tamong syeuruga. Pakon han tamong, cit hana ngon seumayang Nabi. Tapeugah hana ngon. Ha, laju jab ulée meukat gaki. Hana jab gaki tuju. Ya. Oh, jab lumpeng hampah dakun. Ya, pokok jih. Nyoe hana ileumèe, hanjeuet ngon ibadat. Meunyoe meunan, seulaweuet beuleu keu Nabi, ibu ayah. Bék pre-pre seulaweuet. Dak Nabi geupeugah, soe nyang le seulaweuet keu Nabi, meukumat jih sayang Nabi keu ureuëng nyan. Ya, ibu. Kadang ngon seulaweuet nyan tu tamong syeuruga. Meutamah sayang Nabi keu geutanyoe. Ya, pat nyang taduek seulaweuet, watée taéh seulaweuet, jak seulaweuet, teumpat mantong. Hana geularang seulaweuet nyan. Ya, rayeuk that keuleubehan seulaweuet. Malah lam hadis kata Nabi, "Man nasiya shalla alayya nasiya tariqal jannah." Soe-soe mantong nyang tuwoe baca seulaweuet keu lôn, kheun Nabi, singoh uroe akhirat ureuëng nyan sisat jalan watée tamong syeuruga. Padahai pintoe syeuruga ikeue, tapi hana geutupat pintoe. Oh geupareksa rupari hana meuseulaweuet. Ya, ibu. Kon biasa tadeungoe bak ceuramah-ceuramah awak dah rayeuk tu. Ilôn ingat ibu ayah kan? Na sidroe syekh ureuëng tuha, jih di Arab, geudong bak kubu Nabi, baca seulaweuet keu Nabi. Mesir peugah, "Ya Nabi, salamu alaik, ya Rasul, salamu alaik, ya Habibu, salamu alaik, salawatullahi alaik." Bak kubu Nabi, baca seulaweuet hana pre-pre. Dikalon lé sidroe ureuëng dari jiôh. Na ureuëng perhatian, ureuëng berhasil geuh nyan seulaweuet. Oh ka habéh seulaweuet, ijak bak ureuëng tuha nyan lé sidroe ureuëng nyan. "Syekh, Teungku, ka habéh baca seulaweuet Muhammad?" "Ka." "Jak, jak rumoh lôn." Ya, ya. Mak peubuet, jadi ié keunoe peubuet. Aku geujak di guru. Trok u rumoh deh, geukheun lé rumoh, neuduek inoe lé. Gobnyan geupreh teh, cok kueh. U pari ureueng po rumoh nyan ibu ayah geutamong lam kama. Geucok gunting. Watèe trok nyan, geukheun lé ureueng po rumoh nyan. Teungku, lagak that droe meuseulaweuet. Ya, syair droe lagak that, su lagak that. Jujur buka babah meukalon lidah. Ha, geubuka lidah, geutuek lidah. Geumat lidah, geucok gunting, geukoh di lidah. Prap, geukoh lidah. Putôh lidah. Ma lidah putôh sakét that. Ha, meuseu na ureueng peugah kawan, peue lidah putôh pih mo. Nyan woe inoe koh lidah droe tajok rasa. Iteubiet darah ngon ié mata. Geukheun lé ureueng koh lidah nyan. Ilôn abéh luwat meukalon ureueng seulaweuet. Beungèh ban. Hana galak lagèe keu meukalon ureueng seulaweuet keu Nabi. Ha, baca-baca seulaweuet Nabi, baca syair pun lagak. Ha, nyoe pat lidah ka putôh cok, ya oh, nyang seulaweuet lom di Muhammad. Ha, cok lidah woe. Trok u rumoh geupeugah lam sira, geupeugah lé gobnyan. Geungadu bak Allah, "Ya Allah, meunyoe buet lôn nyoe ridha Droeneuh, ya Allah, meunyoe lôn seulaweuet lôn nyoe seunang Droe, ya Rasulullah, neusambong lidah lôn. Ma meunyoe hana keutuju, neupeutron kutok keu lôn." Ya, geupeugah lam sira buet ya. Sakét that, tapi geupeuteungeut lé Allah malam nyan siat, ureueng tuha nyan. Ah, geupeuteungeut, trok Nabi u rumoh gobnyan. Ha, geutanyoe geupeugah lé Rasulullah bak ureueng tuha nyan nyang teukoh lidah nyan, "Syekh, lôn seunang that gata meuseulaweuet keu lôn. Peulom su gata lagak, Allah pih seunang." Ho ka lidah putôh. Ha, geujok lidah putôh, geupeuthèe Nabi meusambong. Oh jaga beungoh, ka meusambong lidah lom. Ingat lé nyan, alah ka lagèe sot lom lidah. Oh meusambong lidah nyan geujak lom makin brat jeuleubek kubu Nabi, geuklik-klik. Wah, lagèe awak raya putih. Wah, ada tu, geuklik-klik. Ha, hai ingat nyan ka meusambong lom lidah. Makin brat jeuleubek. Lheueh jeuleubek, trok keudroe ureueng droe teuh. Geutanyong, "Syekh, ka habéh seulaweuet?" "Ka." "Jak tajak u rumoh." Peue acara? Jadi, ié beutôi kueh. Ingat lagèe nyan, meunyoe pih koh lom. Ha. Ingat guru jih. Geujak anu teungku, watèe geujak geupeuraseueng rot geujak. Nyoe tang nyoe rot nyoe rot jih geujak. Pasti rot jih. Ya. Nyan trok u rumoh. Ingat, nyoe rumoh nyan. Ya, ipeuduek kueh, ipeuduek ié teuma. Ingat nyan mungken dia bajôh kueh koh. Ya, rot jih hana jôk kueh koh langsung. Ha, nyoe mungken dia bajôh kueh, dia ié baru koh. Ha, lheueh pajoh-pajoh kueh jih ié geupeugah, geucok ureueng tuha nyan geuba u likot. Na cingkra saboh ubé raya. Rupari nangkong lam cingkra nyan. Ya. Geutanyong lé aneuk muda nyan bak ureueng syekh, "Syekh, jadi, Syekh, na teuingat droe keu ureueng koh lidah droe tadi? Na teuingat?" Nyang keu nyan bah. Ha. Ma pakon? Nyan yah lôn. Ka jeuet keu engkong. Uroe nyoe geukoh lidah droe, teurimong langsong jeuet keu engkong. Ha. Geupeugah lé muda nyan, "Oh, yah droe, oh, tulông Syekh, neupeumeu'ah yah lôn. Neupeuamphon keusalahan yah lôn." Gèt geupeu'ah, "Ya Allah, Tuhanku, ka lôn peuamphon dosa engkong nyoe. Hai ka lheueh koh lidah droe nyoe." Ha, ma lheueh nyan teuseurah droe, ya Allah. Geupeugah lam sirah teungku, lheueh geumeudoa, maté engkong nyan jeuet keu ureueng. Ya, rupari ureueng-ureueng nyang beungèh keu Nabi jeuet keu engkong. Ya. Nyang jih tanyoe hak ék dan taleuek keudroe bèk beungèh gob, ya kan? Ha, cuma meunyoe tatem taleuek, le that keuhan, keuramat that Nabi. Hai Nabi, ureueng cit hana meudosa. Ya, luar biasa Nabi. Nyang keujiek ramé ureueng peugah droe Nabi Muhammad. Ladum teuma tok-tok goreng ka peugah droe Nabi keulah gob. Ha, buka-buka es krim, buka Nabi. Nyang keu penting ya. Ya, ibu ayah. Jadi buleuen Muharram nyan kisah perjuangan Nabi dan le lom kelebihan-kelebihan bak Muharram. Lheueh Muharram itamong buleuen Safar. Ha, nyoe buleuen nyoe, buleuen nyoe. Na lôn kalon lam sejarah bak ibu ayah kon. Lam buleuen Safar ibu ayah lagèe nyan itamong buleuen Safar, kalau hana salah lôn, 320 ribèe boh bala beutôi. Lam donya nyoe, le bala. Ya, buleuen Safar. 320 ribèe boh bala. Nyan han ka teupeue bala-bala geupeutrôn lé Allah. Nyan, pakon geupeutrôn bala ibu ayah, nyan ulah bandum manusia. Allah hana geupeutrôn beurangkaho bala lam donya nyoe. Ha, lagèe geupeugah Saidina Ali, "La yanzilul balaa illa bizambin." Geupeugah Saidina Ali, Allah han geupeutrôn bala lam donya nyoe terkecuali lam donya ramé ureueng dosa. Nya, ramé that ureueng dosa. Nya wak peutrôn bala. Nyang tanyoe mandum dosa. Ha, peue ureueng deungoe, peue ureueng peugah, saban. Ha, dosa sabe nyoe. Ngon hana dosa lam deungoe. Uroe dosa, malam dosa, pat taduek na dosa. Nya, nyang mungken nyoe bala. Kemudian, "Wala yarfa'ul bala." Geupeugah Saidina Ali, han geupinah bala lé Allah. Han geuangkat bala lé Allah illa bitaubatin, terkecuali dengan taubat. Ya, dak jameun-jameun di masa Nabi. Geujok lé bala, jak lé bak Nabi, peugah lé taubat, geupinah lé bala. Ipeubuet lé maksiet lom. Ha, geuriwang lé bak Nabi, taubat lé. Ha, geujok lé bala lom. Ya, jadi barô geuangkat bala, geupinah bala, taubat. Ya, ibu ayah. Maka jih ibu ayah, teungku, ayah ureueng chik banmandum, saban banmandum, lam udép geutanyoe lam donya nyoe, sadeue ju droe bak Allah. Laén hana teupat sadeue. Bèk sadeue droe bak manusia. Manusia hana kuasa. Ya, tasadeue droe bak Allah. Tasadeue droe bak Allah. Asai tasadeue droe bak Allah, jumpa selesai masalah. Artinya, makna tasadeue droe bak Allah, peue nyang geuyue lé Allah, bèk tameulawan. Ya, sumbayang siuroe simalam bak limong boh watèe, peubuet mandum, bèk tinggai-tinggai, nyang tinggai takada. Ya, bèk gara-gara keureuja, ka tinggai ibadat. Nyan sumbayang siuroe simalam limong boh watèe nyan cit tiang agama. Ureueng nyang paleng hina lam agama nyoe keuh ureueng nyang hana sumbayang. Meunyoe tapeuriksa ibu ayah, rata gampông na ureueng nyang tinggai sumbayang, na ureueng nyang tinggai sumbayang. Rata-rata ibu ayah. Ya, tinggai bandum sumbayang. Padahai dumpeue geuatô lé Allah geutanyoe. Ya, peue peureulèe lakèe bak Allah. Lagèe lôn peugah nyoe, sadeue bak Allah, peureulèe keu seunang lakèe bak Allah, peureulèe keu raseuki. Ya, raseuki nyan kaya luar biasa Allah. Han ék tapeuhabéh raseuki Allah nyan. Ya. Kana teungku baca doa tadi. Allahumma in kana rizquna fis sama'i fa anzilhu. Ya Allah, meunyoe na raseuki kamoe di langèt, ya Allah, fa anzilhu, neupeutrôn, ya Allah. Le that raseuki di langèt, ibu ayah, raseuki Allah han teutakeu, han teupeue nyan. Han jeuet taék u langèt. Ya, ibu ayah. Han jeuet taék, cukôp le raseuki Allah di langèt, beumacam-macam. Nyang han ék tahitong lé geutanyoe. Nyang keujeuet geupeugah lé Allah, seandai jih ureueng gampông nyan beriman mandum keu Lôn, item takwa, ipatéh peurintah Lôn, nyang geupeugah lé Allah, "La fatahna 'alaihim barakatim minas sama." Allah geubuka pintoe langèt, geuroh ju raseuki di langèt lam gampông. Peue nyang peureulèe na bak Allah. Ya, dumpeue na bak Allah. Cukôp le raseuki Allah di langèt. Lagèe kawöm Nabi Musa, keuneuk jak bak Nabi Musa, "Musa, meunyoe gata nabi beutôi, ci yue peutrôn idang nyoe bak Tuhan gata, kamoe idang, pajoh makanan." Geumeudoa Nabi Musa, ibu ayah, "Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama." Ya Allah, neupeutrôn idang nyoe daripada makanan dari langèt. Geupeutrôn ngon manok ka lheueh teupanggang. Ka lheueh teupanggang manok, ngon hana geurieng. Ya, ngon manok dumpeue teungku. Nyan soe peugèt teunong di langèt. Nyan lôn kuasa Allah, luar biasa. Ya. Geutanyoe meunan jih bak ayah. Sambil ibadat, leueng jaroe bak Allah, lagèe Pak Camat peugah. Seunjata ureueng mukmin nyang paleng ampuh doa. Ureueng mita raseuki hana meudoa, sombong ngon Allah. Nyang meulakèe bak Allah. Nyang bèk pri-pri. Allah ka lheueh peugah, "Ud'uni," kalakèe bak Lôn. Lôn kujok ubah lé Allah, peue kalakèe. Nya. Oh, lakèe Honda geujok, kon geujok Honda langsong. Pane showroom langèt tu, kan? Ha, tapi na cara geujok tu. Ha, meunyoe geucok Honda deh, deh, Honda tu terus. Ha, hai na cara geujok. Ya. Meunyoe na raseuki kamoe langèt, ya Allah, fa anzilhu, peutrôn, ya Allah. Ya, tameulakèe bak Allah. Kemudian, wa in kana fil ardi, meunyoe na raseuki kamoe, ya Allah, lam bumoe, lam tanoh, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah. Ya, cara geupeuteubiet hana geupeugah bak tanyoe lé Allah. Tapula kacang sineuk, oh, tabôk saboh uboh, kan, ya kan? Ya, nyan urusan Allah. Bak kiban geupeugah tu. Tapula bak bi, bak taculok tibak. Oh, tabôk uboh bi nyan bai lingka bak bi, biet boh uboh bi. Tapula tomat, pula capi, pula dan sebagainya. Luar biasa kaya Allah. Nyang luar biasa. Nyang ék pike urusan Allah. Nyan tu. Nyang meunyoe na raseuki geutanyoe lam bumoe, yue peuteubiet bak Allah. Fa akhrijhu, peuteubiet ya Allah. Yue peuteubiet cara geujok ya Allah. Ya, cukôp jai raseuki Allah lam bumoe, ha, teupeue nyoe. Ha, nyoe lam bumoe Allah dum raseuki. Nyang lagèe iwela meuh meumandum. Na lé meuh. Ya, nyoe di barôh bumoe nyoe hana teupeue bala tu. Keukayaan alam geutanyoe bak Allah. Nyan jai that raseuki Allah, hana tateupeue tanyoe. Ya, engkau tameulakée bak Allah. Wa in kana fil ardi, meunyoe na rezeki kamoe lam bumoe ya Allah, fa akhrijhu. Peuteubiet ya Allah. Kamoe meuheuet that meucok rezeki, beuseunang udeb mangat-mangat ibadat. Ya, kemudian wa in kana fil bahri. Meunyoe na rezeki kamoe ya Allah bak bahri, fa atli'hu. Neupeuteungoh ya Allah. Ha, maksud bahri laôt. Ha, dan meunyoe na rezeki kamoe ya Allah laôt, fa atli'hu, peuteungoh. Ha. Peuteungoh tu. Ya, bah, eungkôt udeueng macam, ya, awak jak u laôt. Ha, ék cok lé eungkôt, ha, habéh. Pane eungkôt Allah. Luar biasa. Hai lôn teujak ubit dong jih eungkôt leumi-leumi, dok hak dah habéh. Le eungkôt leumi-leumi. Hanya kan? Nyoe bèk lé, idroe lé ubit droe. Kan jameun kon eungkôt kasai tu anu hat na, ya kan? Pane kasai tu. Ha? Hai pike tu kaya Allah lagi ban. Nyang geudum kaya Allah. Ya, jadi wa in kana fil bahri, jam nyoe na rezeki kamoe ya Allah di laôt, fa atli'hu, tulông peuteungoh. Geujok rezeki lé Allah. Geujok ileumèe bak manusia, peugöt nyaréng, peugöt kawé dan sebagainya. Nyan bacut lagèe geujok ileumèe Allah bak tanyoe manusia. Tapi jeuet tamita rezeki lam laôt, ibu ayah. Ya, sehingga seunang udeb geutanyoe, ibu ayah. Ya, deungon na rezeki geujok lé Allah. Kemudian wa in kana ba'idan, dan meunyoe na rezeki kamoe ya Allah bi jiôh that, ba'idan, jiôh lé han tulông jak cok. Faqaribhu, tulông peutoe ya Allah. Neupeutoe rezeki lé Allah. Ya, bacut-bacut, bacut-bacut, ka seunang deungon na rezeki. Ék tadidik aneuk, ék tapeukuliah aneuk, ék tapeugöt rumoh, ék tabloe moto, ék tapeugöt rumoh dan sebagainya. Nyan rezeki geujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian wa in kana qalilan, dan meunyoe na rezeki kamoe ya Allah qalilan, niet that-that, fakatsirhu, tulông peule ya Allah. Ya, meulakée bak Allah peule rezeki. Ya, mangat seunang udeb. Kemudian wa in kana qalilan, ka niet rezeki, fakatsirhu, tulông peule ya Allah. Ya, peule. Wa in kana katsiran fahawwilhu. Meunyoe ka le rezeki kamoe ya Allah, tulông jaga kamoe ya Allah. Nyang keujeuet, ibu ayah geutanyoe dalam pantauan Allah leubeh lam dunia. Ya, maka ibu ayah berbahagia, luar biasa lagèe lôn peugah meunoe, nyang penting tanyoe bèk jiôh ngon Allah. Ya, lagèe kumpul peugah. Ya, trok bak buleuen tulak bala lagèe nyoe, takat nyoe bersatu banmandum, nyoe bèk lagèe maté di antara nyoe. Nyoe gampông gob nyoe pat lemak peugah hana. Hana. Hana lagèe nyoe cara. Ha, meunyoe barôh deh sang ya lateh ngon tanoh anu na kheun. Laén ah, lôn pernah kukopi buat bagi bak Ungku Ham. Bagi mandum. Ha, bak kantô camat tanyoe kheun ya lateh mandum. Bak rumoh sekolah kheun ya lateh. Bak rumoh sakét kheun ya lateh. Nyan masker nyang asli. Ya, masker nyan pakai di. Ha, pakai di jam. Hana masker, tempo-tempo hana. Lam TV masker pakai kaca, ibu ayah na eu. Culok anu kana kaca. Ha, nyan hana bèk tu masker nyan. Kan tu meureuhung baru. Tapi pok lé corona. Dipeugah lé ngon, bèk rot tu, rot baru. Ha. Jadi, ibu ayah berbahagia, karena buleuen Safa nyan luar biasa bala, ibu ayah, le that bala Allah nyang hana lawan lé. Nyang keu teulatih di abang hukum peugah, nyoe bala corona nyang ka meularut-larut, ka trép lam nanggroe geutanyoe, ibu ayah, seluruh donya nyoe, ibu ayah, itré corona nyoe, doa. Ya, lagèe bèk na lé ibadat. Ha, sedih that sengsara, ibu ayah. Mangat ibadat, mita mangat mita rezeki. Ha, masalah di abang suntik vaksin meunoe. Nyan meunyoe gampông nyoe tawali keuchik, keuchik, keuchik droe. Bina masyarakat, 300 droe masyarakat. Ban 300 droe peugah bak era suntik keuchik umum nyoe, kamoe keuchik nan. Dak habéh-habéh keuchik droe. Hai, ibu ayah. Ha, dan makin doa beuaman, beubat payah lé suntik. Ya, ibu. Ya, pemerintah. Ha, tapi dia macam belajar. Ya, ibu-ibu. Jadi, ibu ayah yang berbahagia, lagèe lôn peugah meunoe, kunci jih hana laén, ibu ayah. Aman gampông, aman nanggroe, aman nyoe penting, bèk jiôh ngon Allah. Bèk jiôh ngon Allah. Ya, hidupkan salat berjamaah. Ha, lagèe abang ku, beuna dalail, beuna baca berjanji, nyoe habéh buleuen Safa, tamong buleuen Maulud, nyang cit buleuen luar biasa bagi masyarakat Aceh. Tapeugöt Maulud, manok tatinggai, iték tatinggai, lôn kumeudoa awak mak jih. Na manok keubuka bri. Na pelara manok gunong deh. Mak mak jih laju kubagah ju Maulud. Bèk maté-maté manok. Ya, tapi manok Rasulullah tu manok. Tak agung-agung. Rayeuk kelebihan Maulud, ibu ayah. Ya, antara laén geupeugah lé Saidina Umar kalau hana salah lôn, "Man a'zama illa bil iman." Nyan keulebihan maulud. Soe-soe mantong nyang item peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, peugah lé Saidina Umar, "La yakhruju minad dunya." Ureueng nyan han maté lom lam dunia nyoe. Barô maté ureueng nyan ka seulamat iman. Nya, tanyoe meunyoe hana seulamat iman, ka habéh tanyoe. Nya. Nyang keujeuet lagèe lôn peugah nyoe ayat, "Innal muttaqina fi maqamin amin." Sesungguhnya ureueng-ureueng nyang takwa nyan geupeuduek bak teumpat nyang aman. Bak teumpat nyang aman itu syuruga. Hana geupeugah syuruga na. Teumpat nyang aman syuruga uroe akhirat. Mam nyoe nuraka pane aman tu. Aman di dalam nuraka. Pane aman tu. Ya, tamong lam syuruga baru aman. Itu salah saboh kunci jih buat ayah kan. Beuikhlas takorban harta, bèk meurasa weueh tasie iték, lado dan sebagainya, takorban péng mandum, nyan untuk maulud Nabi supaya mangat seulamat iman. Dan amal ibadah nyang laén tapeubuet cit. Contoh lagèe seumayang limong nyan, nyan tinggai seumayang limong nyan, rayeuk keulebihan. Ya, nyan kita wajéb seumayang limong bagi ureueng Islam. Sai lôn na lôn peugah bagi syedara. Seumayang luhô 4 rakaat, seumayang asa 4 rakaat, 4 tamah 4 lapan. Na taseumayang luhô, seumayang asa, teuhah pintoe syeuruga lah. Teuhah pintoe syeuruga lapan keu ureueng nyang na seumayang luhô, seumayang asa. Nyan syeuruga lapan. Ya, lapan boh pintoe syeuruga, ibu ayah. Malam syeuruga ka lheueh lôn peugah kiban lagak that syeuruga, hana bandeng, han ék peugöt lé manusia. Beumacam-macam keulebihan dan keuagungan lam syeuruga nyan. Ya, seunang that ureueng lam syeuruga nyan. Kemudian na taseumayang asa, na taseumayang mugreb lhèe rakaat, taseumayang isya 4 rakaat, 4 tamah 3 mugreb 7. Nyoe na taseumayang isya ngon seumayang mugreb, tutôp keu geutanyoe pintoe nuraka tu, nuraka tujoh. Ya, ibu ayah. Kemudian seumayang suboh dua rakaat. Rakaat nyang peurtama geupeuamphon desya uroe, rakaat nyang keudua geupeuamphon desya malam. Ureueng nyang na seumayang limong hana lé meudesya. Ya, neukalon. Dan sebagai bukti tanda uroe akhirat nyoe, watèe geutanyong lé Nabi geutanyoe bak Jibril, "Jibril, uroe akhirat kon ramé that ureueng sagoe meungalue pasi laôt nyoe, kiban cara lôn turi umat lôn?" Geupeugah malaikat, "Muhammad, umat gata na tanda. Pat nyang keunong ie seumayang, nyan bandum meucahaya hu lagèe lampu listrik." Nyan, teungku. Muka hu tanyoe na taboh ie bak geulinyueng meucahaya, na tarah jaroe meucahaya, gaki meucahaya. Nyan hu bandum. Nyan beukasan ie seumayang. Nyang keujeuet ibu ie seumayang rayeuk keulebihan. Nah, tanyoe meunyoe beureukalan wudhu nyan luar biasa, beuna wudhu leubeh jeuet that nyan. Nah, geutanyoe hana tasampôh-sampôh ie seumayang bak muka, huköm jih meukrôh. Nah, bèk tasampôh-sampôh, bah inan jijôh, geupeugèt ju malaikat, malaikat, malaikat lakèe amphon geutanyoe. Ie seumayang nyan. Nyan, jadi ureueng bahagia that. Ureueng meuri lagak ureueng nyoe na seumayang, muka meucahaya, dah hana taboh bedak meuri. Nyan, geupeugah ureueng inong lah. Nyan, meuri, pakon? Ék jipeulagak lé ie seumayang. Nyan, nyan keulebihan ie seumayang. Uroe akhirat nyoe meucahaya mandum umat Muhammad nyang na seumayang. Walaupun tiga kong uroe raya jak. Beutôi hantom jak masjid. Na ureueng na lam gampông tu hantom jak masjid. Khusus seumayang uroe raya tiga. Meunyo pih ka jipak-jipak lé inong. Ka jak. Malée lagèe peugah nyoe. Ka tujoh aneuk hantom seumayang. Tapi jak dua lah puan aku sapeue. Cahaya han, rot nyang biôk kau keu Nabi. Ya Nabi, ma bukan ni that cahaya, bukan yang ketiga kau. Ni cahaya. Menurut nyan, nyan ibu ayah. Ayo that uroe akhirat ibu ayah. Nah, takalon uroe akhirat proses nyan luar biasa. Meunyoe tabaca sejarah na hayut na geumbira. Nah, uroe akhirat lam padang mahsyar nyoe keu lagèe nyoe. Lam anu nyoe beutôi hana ibu ayah. Meuribèe-ribèe thôn taklik tamu uroe akhirat. Nyang keu jinoe peusapat amal ibadah teuh. Jinoe tabong ju amal, Bu Ayah. Na harta beulom seudeukah, Bu Ayah. Ha, lagèe peugah empat na peubuet dayah blah teuh. Padub meter pun 10 ribèe. 10 ribèe. Nah, inong kubiok ikang nyang 20 ribèe. Nyang laén na tamiet wakah nyoe. Jok bak droe nyoe pun. Ha. Jok bak kupu nyoe. Kamu bloe ape pun. Boleh ape. Ha. Jok seudeukah bah, tabloe tanoh tawakaf. Nyan seulama udép pesantren nyan, Bu Ayah, tanyoe lam kubu seunang. Nyang keu nyan kheun sadaqatin jariyah. Makna jarin mengalir. Ya, Bu Ayah. Tajok yue péng, tabloe seudeukah, tawakaf tanoh tadi. Nyang tanyoe amal ibadah uroe akhirat. Nyang ék bantu tanyoe. Ya, dak aneuk nyang saleh. Aneuk beuna cit lam pendidikan, tanyoe pulang ka udép Dayah Putéh, Pak, urusan kupon. Dayah Putéh. Ya, makna putéh nyan putéh até. Ya, putéh até jih keulah tumbeuek hana adat seudeukah. Nyoe jok cok. Ya, nyan, nyan. Seudeukah nyan pula jih. Ya, dayah putéh keunan buet. Nyan jok aneuk nyan. Ya, beujeuet beuet aneuk tanyoe, beujeuet sekolah dan sebagainya. Ya, beunalah dalam pendidikan. Nyan nyang kita anjurkan. Bèk tanyoe tanggong jaweueb ngon aneuk uroe akhirat. Ya, gitu. Jadi, kaum muslimin yang berbahagia, ka jeuet keu panyang dah, ha? Ha, panyang that baju bu, panyang that. Ha? Seumayang lé, ha, seumayang lé. Ha, lé seumayang bak ya. Doa ka lheueh tadi. Tameulakèe bak Allah, doa tadi tu beutrok bak Allah, beuteurimong. Ha, ata beuteurimong doa hana teuh duek ramè tu na ngon sidroe ngon gleh até lam kawan. Ata nyang gleh até, hana kon teungku teurimong doa. Teungku pane jeulaih hana teuh. Bèk pike angka teungku teurimong doa, hana teuh teurimong doa. Nyan. Sabab na ureueng jameun ku maksiet ureueng gasien, tukang tagun ie jok kalau hana salah lôn. Ureueng jameun. Geuéh malam, gobnyan inong gobnyan ngon punggong beulangong itam inong gobnyan. Nyang turi punggong beulangong. Brat itam punggong beulangong, tapi itam inong gobnyan lom. Ya, aneuk saboh geupeugah. Watèe geuéh malam hana salah lôn lhèe trok malaikat Jibril geupeugah bak lakoe, "Hai, Allah na geujok doa keu gata lhèe boh geuteurimong." Lhèe boh doa. Nyan nuntoh lagèe tu. Geuteurimong ban lhèe doa gata. Ya, oh jaga beuna ingat. Geutanyong bak inong deungon hidup ai. Ikah tadi lagak ai dah ngai dia. Ma pandai tinggai. Pandai tinggai dah untuk ganti. Belum doa tu. Ya Allah, dan ku lagak, ku lagak. Oh, jaga beungoh. Aneuk hana turi. Nyoe mak apa kon? Muplek putéh cukôp lagak. Lagak apa? Nyang teurimong doa. Ya, ka lagak inong nyan. Dari dam trok muplek putéh lagak. Ini kita buat Allah. Kena doa ka lagak. Watèe lagak ya mama en, ikalon, watèe lam gampông nyan ipeugah na kerajaan, na raja. Ikalon lé peudeuh raja, ipeugah raja. Na inong saboh jak lam gampông lagak. Kuta putéh, idong mancung jeuet na u lagak. Geupeugah lé raja, "Kacok keunoe ka bang tu." "Peue tabang keunoe inong gob?" "Adak inong gob ibang tu." Ijak ka bak istana raja. Inong nyang ka lagak ka tuwoe keu lakoe. Imeung ka awai ngon raja nyan. Nyang ka itinggai lakoe. Nyang jih lôn inong ka jih inong bagus. Nyoe, kan jih that inong. Jih that inong tu ibadah. Kita nyoe bak lôn teungku hana peurunoe, mantau peurunoe. Lôn tinggai lôn, lôn peurunoe. Ha. Itinggai tu. Ipeugah lé aneuk, "Yah, mak kan kawin ngon raja." Ah, na ka keuh aneuk tinggai, tinggai gata, tinggai ayah. Mamak kah ka lagak, mana peugah. Ikheun lé aneuk, "Mak, yah, keunan doa waboh tu." Waboh tu tinggai doa. Nyoe na keumah lé lakoe, lé pulang nyoe. Doa. Ya Allah, Teungku, beujeuet dah keu teupeue inong lôn. Langsong jeuet ka akhé. Jeuet ka akhé lam teumpat éh nyan. Watèe jaga raja jeuet, pakon jeuet ka akhé. Ya, peurumoh. Langsong teurimong. Ka keuh meu'en-meu'en até trok lam keumah, jak, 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 jak. Trok bak awak, bak lakoe nyan teupeu-teupeu ie jok. Ya, ikheun lé aneuk nyan. Ya, ya, mak lagèe ka até. Ha, bah nai mak lé, baju-baju ubu lé, ah, nah. Ha, meu'en. Kon nyahi ka aneuk, sayang. Ya, kon na doa teuh. Doa teuh. Kan doa, ya Allah, aku biwoe gata, ka jeuet gata. Biwoe gata, nyoe itam lagèe gata. Ha, galak tu. Ha, maksud jih nyang peureulèe peugah kon nyan takdir Allah ka lagèe nyan. Tanyoe meunahi cit. Takdir Allah tanyoe, tanyoe hana tateupeue kiban deh. Maka geuyue meudoa. Dalam doa lé tanyoe, "Ya Allah, Teungku, beumaté kamoe dalam iman." Ha, kadang teurimong doa geutanyoe lé Allah. Meunan cit uroe nyoe, "Ya Allah, neupinah bala, bèk lé bala corona dan bala-bala nyang laén. Bèk lé na peunyakét. Neupinah mandum, bak binatang, bak harta kamoe, bak kamoe, bak keuluwarga, ha, dan bak padé, bèk lé kamoe beuna rezeki dan sebagainya." Ha, bubèk na lé peunyakét nyang geutanyoe. Macam catatan jih buat ya, geutanyoe bèk lé tapeubuet dosa lagèe teuh na di peugah. Ha, meunyoe mantong na dosa lam donya nyoe, bala Allah teutap mantong. Ya. Nyoe ka tataubat, geupinah bala lé Allah. Sabab bala dari dosa, ibu ayah. Ha, geuboh keudeh u laôt. Ya, beumacam-macam bala. Brat ibu ayah, tapi kalau corona, mulai corona nyang kon taeun kan? Taeun, kalau taeun, manok dikeunong taeun. Ateueh bak kupi, rot, seungab aju. Hana teububar. Nah, maka tanyoe lam doa saja, bèk keunong corona. Nah, bèk keunong peunyakét, beuaman, beumangat ibadah. Bèk hi'u-hi'u, asai ka beureuseun-beureuseun, hana peue jak, hana peue. Nyoe tanyoe Pak Ketua, nah. Nah, ban tanyoe nyan kiban, nyan sudah corona. Nah, itu nyoe ka hi'u-hi'u, jak aju bak puskesmas, bak raya, bak Pak RH lakèe ju péng, lakèe péng, peugah ju hana péng. Ha, geujok péng, Pak. Lôn ngon ureueng nyan, ureueng nyan na that turi lôn. Ha, saya kata sakét, kujak ju bantuan. Ha, nyoe periksa tu. Ha, nyan péng sakét nyoe lagèe hana péng. Ha, Ibu Ayah. Jadi, nyoe keuh Ibu Ayah, nasihat tanyoe bak ureueng nyang beubahgia nyoe, lôn keusimpulan jih kan, sudah. Ibu Ayah, bala nyoe na. Cuma tatulak bala. Nyoe bèk mada uroe nyoe. Dari rumoh masing-masing nanti, kalau kira bala, tatulak bala. Pinah bala, itu yang pinah lé Allah. Sabab nyoe kon bak Allah lakèe, hai, itu. Ya, beuteupeue lé ureueng na Allah. Beuteupeue lé ureueng na Allah, laju ureueng ka dok, maya. Nyoe donya ka akhé ka dok ureueng. Ci neujak. Ya, ci neujak Banda Aceh. Teungoh mugreb le lam warong lam teumeuji. Hana teubayang. Hana pinah bala. Ha? Ini bayangkan. Ya, hai lôn cit jak-jak, Banda Aceh kujak. Teungoh teumayang mugreb ureueng iduek lam warong, maté lampu, cit HP saja. Tayue that luar biasa. Nyang ba, ya, nyang pandai persiapan. Ya, rugoe that ureueng nyoe hana ibadat lagèe nyan. Tanyoe urusan kubur akan nasib syarat kata. Cuma salah limong urusan dunia harus bak Allah. Tanya ibu kan? Ha, nanti paham je, umur dua ni, na majlis taklim, na gampông tu, na majlis gurèe tanyoe kumpul. Dah deh, na Teungku Amir, na pesantren dan sebagainya. Le masalah dia yang hanjeuet ibu ayah, antara lain tanyoe ureueng Islam, beujeuet ni sikeuet 50, sikeuet 20 nyang beujeuet. Ha, watèe tabaca, "Asyhadu an la ilaha," ladum bak syahadat mantong ka salah. Ladum bagah kheun, "Asyhadu an la ilaha." Meunyoe hana alif, nyan han sah seumayang. Meunyoe hana kheun alif, han sah seumayang. Alif jeuet saksi. Ha, berarti tanyoe bak kubu. Ya, ladum kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan 10 thôn seumayang, ban 10 thôn hanjeuet seumayang. Nyan 40. Ya, nyan alif nyang penting. Asyhadu, aku bersaksi. Ya, an la ilaha illallah. Watèe takheun syahadat tauhid buat ayah kan? Kalau hana salah lôn, 41 boh sifeut Allah jamoe. Ya kan? 41 boh. Wajéb bak Allah 20, mustahil 20, harôh saboh. Ya kan? Ha, tu watèe takheun syahadat tauhid, padum boh jamoe sifeut. Sifeut tauhid nyang syahadat satu nyan. 9 boh. Ya ampun. Ha, 9 boh. Wajéb bak Nabi peuet, harôh saboh, mustahil peuet. Nyan jumlah iktikeuet 50. Beujeuet nyang meudum, milon hanjeuet, rajah kamoe peuék nyoe batèe nyoe. Wujud kadim baka khalqan huwa apa? Wujud na Allah. Ngon dadi beujeuet. Ya, nyoe tapeurunoe bak geupung nyoe mak nyang meudum. Ya, beujeuet iktikeuet 50, ha, hana turi Allah. Dah, khusyuk seumayang, hana teumakot. Seumayang ju takheun Fatihah ju, tapi até meurawe-rawe, hana khusyuk, rot boh luping, nyan teukepak. Nyan, ya, pokok hana khusyuk seumayang. Meunyoe khusyuk seumayang sahabat-sahabat Nabi tu luar biasa. Saboh rakaat nyan geukhatam Quran. Geukhatam Quran. Mat 30 juz saboh rakaat, le teungku kiban baca Quran 30 juz. Itanyoe taba ayat sabihis mungkin panyang tu. Kana ureueng geuhem iko. Panyang dah ayat, panyang ayat. Kamu pengalaman dah tu. Panyang dah peugah haba-haba khutubah, kana ureueng batuk, bak tegoe je, ieu dah tengok. Ieu dah tengok, mangat ieu dah peugah, kunyok jeuet. Ka teulah. Hanya trép. Nyang keuh kamoe teungku-teungku lôn peungalaman, nyang lôn buet leubah, saya batuk, lôn batuk ni. Ya. Hanjeuet trép dari Allah. Ya. Jadi nyoe keuh ibu ayah berbahagia. Keusang keusot, irang irot masalah ibadah, masalah agama, nyoe mantong teungku, mantong na gurèe geutinggai lé Allah, padum-padum droe teuh. Ha, sabab ulama hana lé kita geucok lé Allah. Nyoe teumasuk alamat saah, tanda kiamat. Nyoe ka habéh ulama, hana lé, pat jak peurunoe lom. Hana teumpat peurunoe lé, sabab nyoe bah agama, hana peue jak bak reutoh, hana muphom. Hana bah reutoh, hana peue jak bak ulama. Jak bak reutoh. Ya. Ya, ibu ayah, jadi le kekurangan masalah ibadah, masalah agama, dalam mengikuti dan sebagainya. Dalam mumpung na majelis taklim, syukurlah. Saya hidupkan majelis taklim dan subuh barakah, jadi Jumaat tazkirah mantong udép, kamoe baru nanti. Jak mantong nyoe, hidupkan salat nyoe. Seumeujid bèk kosong. Beuna asoe meuseujid, beuna syiar. Ha, bak ya. Bèk tapeduli gob beungèh dan jadi gadong-gadong kana udép beuet beungèh untuk di rumoh azan dan nyan cit na, bak ya. Dan tahidupkan musala, meunasah-meunasah. Beuna salat berjamaah. Le keulebihan. Nyan, bah, ka jinoe hana lé. Rumoh-rumoh raya ka peugét teumpat seumayang rumoh tu. Teumpat seumayang peugét di rumoh. Na watèe seumayang rumoh. Nyan, meunan cit beuet. Nah, bila peureulèe bèk peugét kaset, bak peusi beuet droe. Ha, ilôn nyan, habéh pakèk beuet droe bang Ulim. Hana pakèk peugét nyan. Ha. Rata-rata meuseujid peugét kaset tu. Nyoe kan? Ha, nyan teungoh hayeu gobnyan. Oh, dong ibu peugét kaset cit. Kaset ibu. Ha, dumpeue. Ya, dah. Jadi hidupkan syiar. Tapuwoe adat jameun lom MAA, Majelis Adat, ha? Jadi adat Aceh tanyoe, le, tatanyong bak ureueng tuha, nyoe mantong ureueng tuha. Masalah adat Aceh mantong. Jadi beu tapuwoe lom, bak moh kenduri bèk lé peugét ala paranti, atô ie rah jaroe lom. Pane ureueng jameun hék grah-grah hana hék. Nyoe kan? Mangat lagèe nyan, peue ala-ala paranti. Ya, duek di kursi, bu bak jaroe, ie bak gaki, nyan jeulaih. Cit di adat jameun nyan. Nya, nyoe ék tapuwoe adat jameun lom, ka keuramat lom. Nya, hai lagèe ureueng-ureueng chik jameun. Adat buat ya. Nya, dalaé beuna lam gampông, kamoe ka tiep-tiep dalaé keunan. Biasa malam Jumat. Kon laén, teungku, peue lé kamoe dalaé. Soe ngon jak, nyang keu kamoe tadi, hana dukung. Ya, lôn juga hana dukung, ureueng-ureueng tuha hana jak. Am dalaé ureueng tuha duek hana mantong. Pak hana paih ka tanyong kan. Nyoe kamoe lé padum droe dalaé. Ha, tiep-tiep malam Jumat, Alhamdulillah, na dalaé meulasah, nyoe ka trép piôh hana lé. Ya, jadi dalaé tabangkit seumangat keumbali lom nyang seulaweuet keu Nabi buat ya, keuramat dalaé. Lôn pernah diundang doa di Alue Paku, Aceh Selatan. Nyan na aneuk meudawa ngon mak tu, na aneuk meudawa ngon mak, tapi keu lé mak jih, "Ya Allah, Teungku, aku meukalon juga, ya Allah, meunyoe beutôi-beutôi keuramat dalaé, itak aneuk lôn ngon beulantu." Keu lé mak jih, langsung tantu beulantu. Hana itak lé nyan. Ya, kurang-kurang beulantu, hu, hu, iklik mak jih. Odeh bah nyoe, ya Allah, ka patéh dalaé nyoe keuramat. Gadoh beulantu dan beutôi. Nyang geuh dalaé nyang keuramat. Ya, dalaé geuh bak ureueng tuha, na ureueng tuha kamoe dalaé. Dalaé gampông meudawa. Ya, bah. Hadirin ibu ayah yang berbahagia, lôn rasa hana eno ceramah singkat yang berbahagia nyoe. Lôn lakèe bak Allah nyang tanyoe peubuet beugeurija oleh Allah, disaksikan oleh malaikat dan Allah nyoe bahwa tanyoe hana ingin lé. Ha, bèk lé meularut-larut peunyakét nyang ka menderita tanyoe nyoe, beuaman nanggroe dak tajak darah gob beuaman. Ha, ibu ayah. Bèk lé na bala. Jadi, hanya eno yang dapat disampaikan, leubeh kureueng lagèe doa. Saat taazan seumayang leuhô, tapajoh kenduri, baru talakèe idin. Ha, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada Teungku Samsul Bahri yang telah menyampaikan surah wasiat di hadapan bandum. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan bermanfaat bagi bandum sebagai pedoman untuk kehidupan kita nyoe. Mudah-mudahan selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian selanjutnya kepada kaum bapak dan kaum ibu, lagèe biasa, lagèe tu berikut, kemudian sebelum tapajoh kenduri, seumayang, ya. Ka seumayang leuhô, lheueh seumayang leuhô tu nyang kapah, tapajoh bu dan meupeurok dan duduek. Ha, nyan kamu dah. Cuman, insya Allah, meunyoe nyoe mantong resot, mantong payah seumayang lam pati. Lôn ukeue, usahakan, tacuba, takoordinasi dengan panitia, jika mungkin, beujeuet tapeugöt teumpat khusus. Beujeuet tapeugöt teumpat khusus, teumpat seumayang. Tapi thôn nyoe tiga teuk taseumayang lam goe lagèe biasa. Ha, maka jih na pengumuman, ileumèe peurangkat salat. Ha, jadi mudah-mudahan nyoe seumayang mandum. Ha, mudah-mudahan seumayang mandum hana nyang berhalangan. Ha, bèk lagèe teh beuet, biasa teh beuet ék dewan nyang itu, lé berhalangan bak kalasan. Ha, mudah-mudahan hana nyang berhalangan. Apa nyang berhalangan ka habéh tamong nyang belum. Jadi, itulah seumayang belum ya, wah. Ha, jadi, untuk nan satu watèe azan, kemudian imum, nah. Jadi, demikianlah acara kami berbahagia nyoe. Dan dang tamong watèe leuhô, leubeh lengkap lakèe meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.